nasengi. Itu makanya ya ko engka masalahta aja na sembarang podangi lakkaita. Bahkan sampai Nabi mengatakan, nigi-nigi podangi lakkainna makkeda sipongetta sibawa de nengka mpitangnga deceng, iya, lahbatanna amalaha sab'ina sanah. Makkeda Nabitta, isussuiwi amala'na 70 taunna, makkunraie podangi lakkainna makkeda sipongetta sibawa de nengka mpitangnga deceng. 70 taunna, wa qumul laila, namo passempajang tengnga benni, wa tasumun nahara, namo pappuasa sesso. Coba. Artinya apa? Perlunna ero, yakko tu mappangewa lakkaita, saya yakin tidak akan jauh dari masalah. Tapi ketika terjadi seperti ini, engka patu salah seddinna sabbara. Iya, apa dena mabela tu, napau metto to motoi riolo, makkede, dega bulu tengngengka tuppuangenna, dega salo tengngengka lekorenna, diga to mallubinenga, diga sussana. Makanya mencari pasangan bukan mencari kesempurnaan, tapi bagaimana saling menutupi kekurangan. Ya, bukan mencari kesempurnaan, tapi saling menutupi kekurangan. Nasaba degaga tau sukku, Pak, sekalian. Sering kita dengar, kita ini manusia biasa, tidak jauh dari kekurangan, kesalahan, kekhilafan. Yang sempurna itu hanya Allah. Nah, makanya yako sini teman-teman lebih kengke hadiri, Pak, buru na paloroki Puang Allah Ta'ala, intinya apa? Nomor siddi, isabbaraki. Palisu di Puang Ta'ala. Pak, bura kaminang makanja nomor dua, iyanaritu sempajang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Sininna tomatoa malebbiking ki hadire, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka manemuki nawareang disi-disingeng awatangeng, nato pada engka sinappi totoro Puang Allah Ta'ala siruntu-runtu ri onrongnge. Rileng akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni acara walimatul urs yang kita sudah saksikan bersama, mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, insyaallah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua, kita mendapatkan syafaatnya ila yaumil qiyamah. Sininna tomatoa malebbiking ki hadire. Tentu ketika kita menikah seperti ini, ada sering bahasa muncul di tengah acara, "Selamat menempuh hidup baru." Ya, sering kayaro biasa tu menre majjama, naseng selamat menempuh hidup baru. Itu betul-betul baru itu. Karena iyaro ko to pura mallobinengeng, leng metto di suasanana. Termasuk sudah ada tanggung jawab. Tentu persoalannya lagi lain. Yakin selalu hadir masalah. Makanya Puang Allah Ta'ala narengi konsep, "Wasta'inu bis sabri was shalah." Jadikanlah penolong bagimu sabar dan sholat. Iya ko iya yulle makkatenni massa, lalenna tutungetta, sabbara, sempajang. Magi na dua nappagguru Puang Allah Ta'ala sebagai obat dalam hidup ini, nasaba dua tomi maderri takkappoi tolinoe. Apa itu? Kalau tidak susah, senang. Ilalenna tutungetta tu dua rupa mi, iya ko to de masussa to manyameng itu ji. Makanya dua ini, masalah ini dua juga obatnya yang Allah ajarkan pada kita semua, "Wasta'inu bis sabri was shalah." Jadikan penolong bagimu kepada Allah sabar dan salat. Nah, sekarang Bapak sini teman-teman, kenapa Allah mendahulukan sabar? Apakah sabar memang lebih tinggi nilainya daripada salat? Jawabannya iya. Matanre angkatna iyatu sabbarae na iya sempajangnge. Ya. Magi nawedding sini teman-teman malebbiking kedere, makkeda sininna pakkasiwiangnge, jangankan salat, seluruh ibadah kapan tidak diawali dengan sabar, yakin tak sempurna. Pasenane di tole bottingnge majjemma, mangantara makkukue na de tasabbara laba loroe. Iye, ina de tasabbara jamai laba loroe. Ya tosi di botting parui ko de tasabbara ko subuh, sojo subuh. Iye, makkuero, Pak. Ini tantangan. Ya, sing tantangan lebih berat bagi yang mengantar, tantangan berat kita yang lagi menikah, Pak. Sempajang loro, assara, sedikit-sedikit ada tamu, sedikit-sedikit ada tamu. Ina itu sabbara. Saya kan juga pernah alami seperti ini. To melo menre massempajang loro, sa engka tamu jolo na tajeng cinampa. Engka si malu tamu. Timi massempajang loro, teddi siddi ni. Ina de tu sabbaka de, iya ko engka tamu podangi, ko melo melo kasi tatajeng na cinampa. Meka menre massempajang. Itu tantangannya berat. Iya. Jadi, salat itu saja tidak bisa sempurna kalau tanpa sabar. Ipagau'i lagi na de tu sabbara, maderri buru-buru, ibala'ni, maderri ni de tu baca panguppu dan sebagainya, tuma'ninanya tidak lengkap. Kenapa? Hilang kesabaran. Apalagi puasa, apalagi haji. Seluruh ibadah harus berangkat dengan dasar sabar. Nah, selanjutnya, magi na matanre sabbara ina sempajangnge, kita lihat hasilnya. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, iya ko engka tau mulle paddibolai sabbarae, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innallaha ma'as sabirin." Iya tu to sabbarae sibawa Puang Allah Ta'ala. Na de na gaya sih ko to sibawa Puang Allah Ta'ala, Pak. Iya. Inilah perlu selalu dihadirkan. Nah, persoalannya kemudian, kega siaseng sabbara. Iya garo yaseng sabbara, ike paddiriki, lekettoki, de to mewa. Tania. Yasengnge sabbara macca mappalisu. Setiap ada masalah kita kembalikan kepada Allah. Iya riasero. Iya, apa poda memang ni makkeda tu mallobinengeng tidak jauh dari masalah. Mo pekko cantikna benena tauwe, garetta'na lakkainna, itu tidak jauh dari masalah. Jangankan kita ini, dari zaman dulu, sahabatna Nabitta, Sayyidina Umar. Engka seddi to mallobinengeng, sirenrengi lo bola Sayyidina Umar. Makkeda to mello makkutana, makkeda, "Agaro saba'na cedde-cedde mappangewang sika beneku, cedde-cedde mappangewang sika beneku." Ternyata sampai depan rumahnya Umar, nangkalingai Sayyidina Umar mappangewang to benena. Makkeda lebbi madde, mualini mappangewang to. Begitu dia tinggalkan, satu waktu ketemu kembali dengan Sayyidina Umar. Siruntu Umar. "Ya Umar, sebenarnya melo ka lo bolata makkutana makkeda, magi ria cedde-cedde mappangewang sika." Na idi meka lo makkutana, ternyata idi maneng kalinga toki mappangewang. Aga jawabannya Sayyidina Umar, "Itulah bunga-bunga kehidupan." Koro monro. Engka mi mele pappaseng cedde makkeda itu idi makkunrai ko tu macai, marummu sembarang ipodangi lakkai je. Idi namittai sipuji mukki, pura toni yakkeda orang tua bangka. Sipuji mui alani tua bangka. Engka to mappangewang si mallobinengeng, we, nakkeda lakkai nampuru. Magi taseddi buko, podangi lakkai ampuru. Nengkalinga maneng apuru bali boli mappangewang sella manengiki manginta makkeda, manengka diakkeda ampuru, madde kasi lakkainna. Makkeda bali bolana madde ampuru e. We, de namettai, engka mi lisu, nasengke lisu ampuru. Sekalina de nametta, matampu benena. Makkeda bali bolana mappatampu ampuru e. De nametta jaji anakna sengi. Anakna ampuru nasengi. Itu makanya ya ko engka masalahta aja na sembarang podangi lakkaita. Bahkan sampai Nabi mengatakan, nigi-nigi podangi lakkainna makkeda sipongetta sibawa de nengka mpitangnga deceng, iya, lahbatanna amalaha sab'ina sanah. Makkeda Nabitta, isussuiwi amala'na 70 taunna, makkunraie podangi lakkainna makkeda sipongetta sibawa de nengka mpitangnga deceng. 70 taunna, wa qumul laila, namo passempajang tengnga benni, wa tasumun nahara, namo pappuasa sessu. Coba. Artinya apa? Perlunna ero, yakko tu mappangewa lakkaita, saya yakin tidak akan jauh dari masalah. Tapi ketika terjadi seperti ini, engka patu salah seddinna sabbara. Iya, apa dena mabela tu, nappa metto tu motoi riolo, makkeda, dega bulu tengngengka tuppuangenna, dega salo tengngengka lekorenna, dega tu mallobinengeng, dega sussana. Iko engka tokko makkeda 5 taunna sibawa beneku, dena ko appangewanna, apa ku to balle. Artinya apa? Memang tidak jauh dari situ. Magari lalo tau meni matinro, ko lalo bocco mappangewa mopi sibawa benena. Meni matinro. Ada saja masalah, Bapak Ibu yang hadir. Makanya di sini butuh kesabaran. Artinya, engka salah seddinna sabbara. Idi ga lakkai sabbara, engka yaseng mangala untuk menang. Iya. Amo ya, Pak, biasa matoka mappangewa beneku. Makkeda gammaki ero sassi kapang dengka nappangewa sibawa bene, biasa matoki mappangewang, sisalami ko engka paddissengeng. Iya ko degaga. Iye. Biasa mato mupahadir ko irite makkeda wa menre di je, de cocok menre di, tonnona idi, akkeda tabe. Iya pamala maneng iya salah. Iya riaseng mangala untuk menang. Yarega itutu kamarana igoncing, ananna no. Ayo tu mate-mate idi, iya ko cau paja muatu. Begitu. Apa iya ko to sirukasi ni tu mau bikin khawatir, pada akhirnya apa? Ini membuka aib keluarga. Engkalinga maneng bali bola. Jadi saya sekedar mengingatkan, insya Allah, jadi yasengnge sabbara, ipalisu ri Puang Allah Ta'ala. Engka kekuranganna beneta, yakin dan percaya, secantik apapun perempuan itu, pasti ada kekurangannya. Begitu juga laki-laki. Seganteng apapun laki-laki tidak jauh dari, Bapak Ibu sekalian, kekurangan. Makanya mencari pasangan bukan mencari kesempurnaan, tapi bagaimana saling menutupi kekurangan. Ya, bukan mencari kesempurnaan, tapi saling menutupi kekurangan. Nasaba degaga tau sukku, Pak, sekalian. Sering kita dengar, kita ini manusia biasa, tidak jauh dari kekurangan, kesalahan, kekhilafan. Yang sempurna itu hanya Allah. Nah, makanya yako sini teman-teman lebih kengke hadiri, Pak, buru napaloroki Puang Allah Ta'ala, intinya apa? Nomor siddi, isabbaraki. Palisu di Puang Allah Ta'ala. Pak, buru kaminang makanja nomor dua, iyanaritu sempajang. Eko de napaja palettu sempajangnge, Pak. Saya di mana-mana selalu salat, apalagi makkukkuewe kamopi hawana miraja. Tadi malam saya di Kabupaten Wajo, sempajangnge tu. Apa sempajangnge, Pak, nagampa-gampangi tauwe. Makkukkue, Pak. Tania amegangenna dina tau itu narajing massempajang, tania. Tania agalakenna te narajing massempajang, tapi pammasena Puang Allah Ta'ala. Satu hidayah itu. Petunjuk. Engka tau irita loppona serru matanna macawe bola pole masigi. Tapi de nengka rita lo masigi, magi diga pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya saya ingatkan kepada kedua mempelai. Salat itu de na bicara itu matoa itu makkeda de to massu mita tajang sebelum natasikadua Puang Allah Ta'ala di lalenna wettangnge. Ternyata tania bicara to matoa, bicara Puang Allah Ta'ala. "Alastu birabbikum?" Qalu, "Bala syahidna." Ketika Allah bertanya sama kita, "Alastu birabbikum?" Misseng moga Puangmu? Sebagian ulama menerjemahkan, "Melo muko ga massempajang?" Terus apa jawabanta dalam perut ibuta? "Bala syahidna." Idi'na Puakku, saya siap melaksanakan perintahta. Saya siap melaksanakan salat. Itu percakapan hamba masih dalam perut dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, de to massu tu sebelum tasikadoang. Engka gurukku wettukku mappesantreng, yaseng Doktor Ande Saripin Ali, sudah almarhum beliau. Aga naseng, iyanatu naseng na nampengka tau, iya ko itanaiwi ko Puangnge makkeda, "Melo muko ga massempajang, misseng moga Puangmu?" Na degaga jawabanna, iyanatu nengka maderri mate laleng pettang. Kenapa? Tidak siap menjalankan perintah Allah. Terus muncul pertanyaan, magi pale makkukkuewe nengka tau jaji ustaz, macceppi de nassempajang. Macceppi de nassempajang. Makkedai natu yaseng nabellei Puang Allah Ta'ala. Itu sudah melanggar janji itu. Bahkan ada yang paling menakjubkan, ketika saya cerita salah seorang dokter ahli radiologi, dia bilang begini, "Iya naseng iya ustaz, mattangengngi lo paressa ro wettanna makkunrai, ka melo misseng ena makkeda, makkunrai ga ro orane ga." Uparessa naseng, sementara saya periksa, saya lihat di monitor. Naero wettu naseng mattangengngi tebbang okko Masjid Agung. Masjid Agung, Pangkajene. Pas azan orang, ternyata anak dalam perut ibu itu mendengar. Mendengarkan suara di luar perut ibunya. Begitu dengarkan azan, iyaro anak ilalenna wettanna indo'na, posisi langsung berputar dan sujud. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Ternyata anak itu mendengarkan bunyi di luar perut ibunya selama umurnya 121 hari. Agguruangngi. Iya ko mattampu beneta, narapini 120 wenninna, jangan sering perdengarkan hal-hal yang tidak baik. Kalau ingin membentuk jiwa yang islami, sering perdengarkan hal-hal yang islami. Mengaji, paddakwah. Itulah sebabnya ada anak-anak, Pak, yang lagi viral sekarang, lahir di Malaysia. Anak ini yang lahir di Malaysia, baru umur 2 tahun, sudah hafal 48 surah dalam Al-Quran. Baru 48, apa namanya, 2 tahun umurnya. Ternyata ditelusuri, oh iya, ro emma'na tuli mangaji wettunna mattampu. Karena ini ibunya selalu mengaji, anaknya selalu mendengarkan itu, ternyata hasil penelitian, apa yang sering kita dengar ketika dalam perut ibuta, ya tu matu marommo ya pala ko tu jaji. Itu bener ringkanana kala biccu mopi na macca mangaji, ih, pangaji mitto, emma'na tuli mangaji. Ni anak-anak pi acara seriula, macca tu makkelo nasai pakkaroke makna. Matampu memang nacanne makkaroke. Jadi, itu memang sekalian, itu terbentuk dengan sendirinya. Makanya pembelajaran, iya tola tu yampengngi tomatoae, Pak. Makkedana iya ko mattampuko aja mutudang wirinna lalengnge. Aga tosi hikmahna ero. Naccaki tu yakkeda lalengnge, aja kamma iya lalo iya simuja, iya lalo iya simelle-kelle, tabbabba lokko matu anakta. Tabe. Ya, semoga patengkalinga hadis Nabitta, nigi-nigi muja siddi tau, de namate ko de napura nalolongeng pada-pada pura nauja. Hati-hati ki di pangujae. Pangka metto je tau nala nyamang panguja ka maja manguja e ko na detto magerta nasa majae metto metto tappa manguja kai ala ni pale. Ini kadang muncul. Sampai ada teman saya, tabe saya minta maaf ini, ada teman saya, Pak, lahir anaknya dengan sumbing. Kenapa? Nappai ningerrang, mattampui benena, nelle-kelle iyaro nana'e makkoro, persis anaknya lahir seperti itu. Ini contoh. Jadi dia itu nomor dua sekali. Makanya sini contoh bikin tadi. Kalau Anda inginkan anak tak ini, ya, menjadi jiwa Islami, seringlah perdengarkan hal-hal yang Islami. Jadi itu sempajangnge sebenarnya sikedua memang itu jaji. Bahkan sempajangnge Bapak biang hadir, kapan na dena pegau sempajangnge, diga barakka talolongeng. 10 juta gaji per bulan, tidak ada berkah. Walaupun yang Anda lakukan, saudara, itu halal. Saya minta maaf ini. Ya, 10 juta gaji, 20 juta gaji, tapi tidak sholat, tidak ada berkah dalam hidup ini. Segalanya tertinggal. Yang tadi tassempajang. Makanya di mana-mana selalu diingatkan sholat, sempajakki, itu sempajangnge, insya Allah bukan hanya kepentingan akhirat, tapi itu dunia akhirat. Kalau tidak percaya bahwa sholat itu adalah kepentingan dunia akhirat, insya Allah tettong-tettonna bawang mabbarakka gerakanna, baca-bacana mabbarakka. Itu tettong roko'e suju'e, dena to tettong bawang tu, dena to roko bawang, dena to sujud bawang. Itu sebenarnya miniatur kehidupan, Bapak Ibu, gambaran hidup itu. Iya, aga bettuanna ero? Makkeda iya ko tettong ko aja mo mutalliwe-liwe. Kamato mutu nangka muroko. Iya ko tettong ko aja mo mutalliwe-liwe, kamato mutu nangka musuju. Yang paringerrang manya, nakenna-kenna ammaki dalle baja sangadi, aja lalo tallupe bali bolata. Aja tallupe itu matotta. Iya. Magi ubang hadir, no, tanaje patu pakutoi botting. Ya caki je kedo-kedo, bali bola maneng mareso. Aja massu, aja mukedo, areppo-reppomu. Itu di tomonro bola engka bali bola, asal matala undangan. Iya. Bahkan apa ki biasa pura ki mappettu ada, tappa sibuk bali bola nasa Indonesia itu malah baju seragam, itu baju seragam terutama. Malah kalau kasi makan taruh nanya, minreng aga mego, pa diga dui, botting bali bola. Itu. Artinya saya pesankan ini, aja lalo kita kelupa. Apalagi apa? Tomatotta, aja lalo tallupai tomatoa, Pak. Megani kasus, Bapak sekalian, uruntu, baik saya temukan secara langsung, baik saya dengarkan melalui berita. Saya baru-baru ini, Pak, dari rumah sakit, nauzubillah min zalik, engka seddi tau runtu, terre ko rumah sakit, magai, docilinna tappa peddengi parengkalinganna. Nappero bali bolana, mantara i kasi lo rumah sakit. Makkeda bali bolana, engka anakna ustaz, dena melo mantara lo rumah sakit. Terri kasi lapong ambo icurita, makkeda, alena monre bolaku, Nak. Engka bola naseng, bolaku naseng ero, nonroi anakku siba naseng menittukku, dena naseng kami mantaraka lo rumah sakit, nauzubillah min zalik. Takkalupa manengi. Bahkan ada paling parah, makkalolo lo rumah sakit, saya duduk di sampingnya, makkeda dottoro e, maga kiwa naseng peddi mana laleku, Nak. Ini kita siba lo rumah sakit, naseng laleku mina, diga anakta, naseng lima anakku, Nak. Makkeda mapi diga mantaraki, naseng digaga mi mantaraka, Nak, nampe laleku makkalolo lettu rumah sakit. Saya lihat itu dokter, Bu, terri ero dottoro e mengkalingi makkeda lima anakku diga mi mantaraka, nauzubillah min zalik. Kenapa saya sampaikan ini? Bukan saya mengatakan, anu, saya hanya sekedar mengingatkan. Makkeda ko to madoraka ri tomatoae, iya mupejja, iya maruttung, iya muakkatenni, iya marunrung, de mulle mite deceng lino lettu akhirat. Tapi iya ko mulle pappanyameng-nyamengi tomatoae, ridallah fi ridal walidain. Riona Puangnge, taggattungi riona tomatoae, wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Tapi caina Puangnge, taggattungi caina duae pajajiatta. Oleh karena itu, mudah-mudahan inti yang saya sampaikan apa itu, Bapak sekalian, jadikanlah penolong bagimu sabar dan sholat. Yang kedua, aja tallupaiwi tomatoae, nasaba deki gaga tudang-tudang cado-cado pada-pada ye, bennengi tania akkuragana paddoangenna tomatoae lao ridi. Mudah-mudahan kita semua yang hadir pada berusaha ki membahagiakan orang tua, maka Allah akan membahagiakan saudara, insya Allah. Demikian mungkin saya sampaikan. Saya minta maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini bukan hanya untuk pengantin baru, tapi kita semua yang hadir menjadi pembelajaran bahwasanya marilah kita laksanakan salat sesibuk apapun, jangan tinggalkan salat, bahkan kalau bisa perbanyak tambahan salat-salat sunnah. Demikian saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.